haino hai kaisa chwng sai mankha, thanai 30 tarik Kailasohorni kaisa college, Ramkrishna Mahavidyalaya College o Tiprasa rok students rok bujakmani. College o borok thangkha, boni college fees rwnani hwnwi. Thikno borokni uniform chumjakya borok. Tambai hwnkhe boni uniform kisi hwnwi borok chumaliya. Haima bai aroni students rok college council o twlangwi borokno chobwi bumani chwng khnakha. Chwng tini khnao khobor. College council wngkha kaisa chubanani, students rokno chubanani si. Aro chwng nukha council room o twlangwi bulaikha borok chobwi a khoroknwino. Aboni bagwino chwng TSF rok a ghotona khnakheno chwng a victim rok bai contact khlainani chaitokha. Chaitokmani yagulo chwng kwbangma information bo nahakha. Amtwi hai tongmung rokno chwng belai khe selengo, abo mwthaknani mangnai, baidhoto chwng amo ma se ma mwthaknai. Karon a students rokni safety kwrwi aro. Chwng amo hai kheno chaitogwi kok samani yagulo o chwng aroni SDM, SDPO bai bo kok salaikha. Borok bo chwngno kok rwo, borokni no protection rwnani kok no sao. Abono chwng TSF rok bwskango e bujakmani twi nai, Kailasohoro thangnai, thangwi malainai victim rok bai. Tai chwng bongni logi tongo, e je bujaknai chini khoroknwi student, bongni bai chwng kha dumung tongo. Tai bongni logi chwng full support, borok je help nangsak, chubachu nangsak, chwng borokno physically, mentally, chwng borok bai logi tongnai. Haini bagwino amtwi hai culture rok chwng nugwi tongo, protik student rok bujak tongmani, thanai bosoro chwng nukha bujakmani, Bisramganj rogo bujakmani nukha student rok, master rok bai bo. Chwng o visuals rok nainai khe, kaham khe sai mano je aswk khe bujagwi serious khe bujakha bo. Omo bumani haino borok kulaimaya, bono attack khlaimani hai se, amo kaisa attempt to murder se khopjago. Kaisa student council thangya bikha bumani, amo belai khe chaya. Amo chwng o sorkar no koinai, o era o, o regime o, law and order tamo failure da. Strictly abo chwng kaham khe saimano nugo je bongni law and order failure ni bagwino amtwi khe college rogo students rok bujagwi tongo. College council tongwi bujago. Hani bagwi ang koinai joto chwng pori tongnai rok, students rok, amtwi hai bujagwi tongkha khe, harassment khaijak tongo, khuk sitra sajagwi tongo hwnkha khe, ma bachanai jotono. Norok amtwi hai face khlai khe college o, norok chwngno immediately inform khlai di. Tai FIR logi logi khlai di. Chwng nai tongla TSF rok, aboni bagwino ang koinai, chwng jotono support ma rwnai, a bujaknai rokno, a bujaknai nukhungno. Omtwi hai khe college o thangwi bo borok students rok uniform bai latha twi nai, latha kotor kotor twi nai, gate rogo kasulaijak, phataro local public rokno twi nai. Amo ki rwng nok, amo khe swrwngmani nok da, latha twi gundagiri khainai, dadagiri khainai student rokno bunani. Abono BJP sorkar, tamni present government, jesa sorkar phano wngthung, omtwi culture no mwthaknani jesa sorkar phano wngthung, abono ma mwthaknai. Hani bagwi chwng jotono thansa khe omtwi hai rokni against o ma bachanai. Hani bagwi ang koina muchungo takhukrok, bukhukrok chwng support ma khlainai. o victim rokni family no chwng bwskango thangwi tongo. Bwskang koyekdin bwskango chwng thangwi malainai borok bai. Tai chwng o students rokni bono logi chwng sob somoi logi tongnai. Aswkno hambai.